Okey. Okay. 9 seconds. Okay, thank you. 9 seconds. Eh? Only 9 seconds. ايوه. Alhamdulillah. Sekarang ni kita duduk di halaman tempat kita nak tawaf di keliling Kaabah. Ni secara langsung สดๆ malam ni, kita bawa sidang penonton, kaum muslimin dan muslimat, kita mai tengok dengan secara langsung. Ha, ni, ha, sikit lagi. بسم الله، الله أكبر. بسم الله، الله أكبر. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك. اللهم ربنا. ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك. Itu Hajar Nabi Ibrahim. Apa nama? Makam Nabi Ibrahim. Rumoh tu apo lah ni? 10. سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، إلا بالله العلي العظيم. Tu batu ite, lalu ni dio buat batu ite. Sebab saya pergi boleh. Atau rasa keliling Kaabah tu dia, keliling Kaabah tu dia dekat. Oh, Hajar Aswad ada, ada, ada. Itu tu. Dia pasal ni dia mau kena panggil lah. Ha, ni pasal parit Hajar Aswad, dia tanya. Ibrahim. Kita ziarah dekat makam Nabi Ibrahim. Oh, lewat sini, makam Nabi Ibrahim. Makam Nabi Ibrahim. اللهم إن لك علي Makam Nabi Ibrahim. Makam Nabi Ibrahim. شوف، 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 إبراهيم عليه السلام. هذه، شوفي، إبراهيم عليه السلام، نبينا، هذه. Oh, ya lah, ya tak. Nampak rambut. Saat ni penonton kita labo benar boleh tengok makam Nabi Ibrahim dekat-dekat. Kalau kita tengok dalam terotak, dalam TV saat ni pun tak boleh tengok. Sebab tu makam Nabi Ibrahim saat ni. Oh, saat ni ambo kaca boleh. Nak buat dia akak. Penonton kita boleh tengok juga dalam mana. Jadi, lalu ni, kalau orang tak buat umrah, dia tak benar masuk lah. Cuma ambo ni sudah siapa siap dah buat umrah. Masuk mari hari ni untuk nak biar adik kakak kita boleh tengok suasana tempat yang duduk bawah di halaman dekat Kaabah. Benar ni adik kakak, dekat benar ni. Dekat Kaabah. Ambo ni siap dah buat umrah apa siap dah, tawaf apa siap dah, cuma mari cukup saja gini. Okey, kita boleh tengok keliling dekat Kaabah ni, kita kat dalam saja. Ambo nak tunjuk luar.